Kitengsi kardom kadu kawe karbitish 2.0 YouTube channel long kelangara do an fans tamela pen pinila so video long nali tumhana ki 1pk kosonsi Orunodoi 3.0 a form ka fill up neng jima la so puthak sinali tum fan la so video long nang than pachini poniko nali tum la so YouTube channel along nang ka homri milang pute ka chinghon pen subscribe ikon la pen videos tami nali tum share ponikon tangte non pathek pen kosonsi Orunodoi 3.0 a form ka fill up poneng jima lang polonang la pen chethan polonang Tang denon patiek pen chithan polonang kosonsi Orunodoi 3.0 a form ka fill up poneng jima jong sinalitum la so form long lo polte la bangke nalitum lang pa me pen si fill up neng ji la pen a form kelong ji la bangke inut pen siwet kelong ji la pen la so form jong sinalitum fill up dun pa me pulote nalitum Orunodoi 3.0 alle la bangke long dun igelo kicheng si lang polonang copy pc la so form long ke tokma nalitum dak thek polong ji government of Assam finance department application form Orunodoi 3.0 la pen the serial number nalitum dak thek ponlong ekpo lapen kicheng si ka fill up neng ji labang ke nalitum labang ta kenang solo dak karju pondo are you an exciting beneficiary under Orunodoi scheme nalitum aprang sitami Orunodoi scheme kelong tangma mate kelong lema latanalitum dak pen ka chethandun nang ji kenang sot lapenili kidam ta video long stame nali tum phanang than igloje Orunodoi ali kilong voya tum stame puthot ka apply du nang jil labangke kenang sot la penili hola sohota pulo ration card dovek nang ji jong se ration card ave pulte nali tum la solle bangke long du nige puta nili kidam ta video hota nang than pachini poniglo la selason lo jong se nali tum afrang stame Orunodoi ali bang long dun verlo pulo tangte nali tum la yes putek logi la so box long nali tum la pupe tik pidonigon jong se non akimilang pulte nalitum la no along le tik pidonigon la pen la son dak tik pig det pen api puthot nalitum photo doji hala so photo bang la sodim paboneng ji kenang sodlo nalitum dak theklong ji ki tok pons tame dak do iglo paste your recent color photo sign across the photo la pen photo long stame nalitum signature chipineng ji mate sign chipineng ji jong se sign pi thek the pulote nalitum table bears tame thang a problem ave lapen puthot ka fill up on thunang lang la bangke ration card a number fill up poneng ji ration card a number kona silong ji ma pulotang te nalitum long jong se ration card do pulto dak puri gon la photo ka be bon adim da ration card number betok do ji hola so dim pen nalitum lang pen la so box long fill up ponigon lapen puthot dak do thula district la bangke nalitum fill up nangpo lapen LAC latanalitum fill up nangpo lapen isonalam ladak start kido on la bangke nalitum la start heglong sin ili la so form bang scan to that mat dak la unclear pon o edalo lapen dak start heglong sin la so start kido on bangke nalitum ka fill up nangchi kenang sodlo lapen la fill up igdet pen pin number 1 long la bangke applicant details la bangke kenang sodlo applicant details kicheng sinalitum ka fill up nangji la bangke applicant first name lapen applicant middle name lapen applicant last name nalitum fill up nangpo lapen ka fill up nangji dak capital letter rang se pen si fill up nangji small letter kali lapen applicant first name bolte labangke nalitum ameno lapen middle names tame ajhag long pangke dudun kok titi middle names tame jong se avi bolte nalitum middle name labang fill up de data chok lapen last name labangke mate akur labang ta fill up igwek nangpo lapen ka ala ka apply wek abang phi abang apena namens tame husband amens tame dak tok nang po jong se husband avi pulotang te apo amensi la CO or WO or DO nalitum dak theklong chi ladak tok nang po lapen la fill up tang det mena phi puthot do thulang gender la taka fill up nang chi kinang sot gender female male lapen female lapen others dak thom an option do ji lapen sonalam jong si ration card long jong si pinso amen do pulote mate pinso amen ben si ration card do pulotang te pinso tamila solli banke jog dun long lapen apply dun long lapen puthot nani tumla male female long dak fill up igde pen feed example nilike male long la sinili dak la male long se tik po jong si ka apply veka bang fi female pulotang te nali tum la female long le lapu tik pi gon lapen DOB pulutang de lake date of birth lo nalitum Aadhaar card long kidwateng a date of birth la sodim stame nalitum tokdon ignang po date of birth ke tok nang ji ke chengsi nalitum dak date theklong ji example dak 21 tok igelo nili lapen man la bangke 02 tok iglo lapen year aning kan la bangke
nil da example 1995 la son tok nang po la nalitum hoda Aadhaar card long nalitum date of birth thek long si hol la soteng dak tok nang po laben puthot number 2 long dotulak address details nalitum lata ka fill up ning si kerang sodlo laben puthot nili puthule thot po ka fill up ning si la ke capital letter ang se ning si small letter subsotas tame nalitum mistakes tame use pondri inglong bak jong si mistake dat polote nalitum Orunodoi 3.0 ali labang ke long do nigelo kicheng si nalitum dak block mate MAC area nalitum tok nang po lapen puthot GP mate VCDC lapen VDC ward number nalitum dak tok nang po lapen village semen tok nang po locality kalte landmarks tame nalitum dak tok nang po lapen Aadhaar card long killing a mobile number nalitum na so mobile numbers tame ladak bangke fill up nang po la mobile number adim lapen puthot pin number ta ka fill up nang jikinang sot lapen house number ko anma nalitum lata theklong ji jong se house number nalitum chichini ne pulote voter list mate voter acha palong stame nalitum house number doji odak lang egon lapen house number dim fill up on egon lapen adon to do to land dak police station lata nalitum tokdon egon nalitum konat police station se ke tok tok mala soteng ladak tok dono lapen la ke form 1 lo puthot form 2 do tula la form 2 long stame ko pps on se ke tok pon mala so details nili nalitum fan nang than pachini pon ikpo 11 labang ke form 2 lo puthot da form 2 long stame ka fill up nang ji do lang la sinalitum la so video lang ik pamenon laple nalitum fill up ikho lapen pachini thu iktha nalitum konat pensi non la nili video ke lang bomma nalitum comment long pachini ngol lapen Orunodoi form nalitum long loma long lema apply loma apply plema la stame nalitum pachini non tangde prabjen pen puthot chethan polona puthala number 3 long nalitum theklong ji priority household nalitum dakpen puthot ka fill up nang ji kinang sot ka apply vek abang phi jong si widam mate hemepi pulote nalitum la sodim tik pi nang po la sodim kali pulote dibyang pulote la nalitum pinang po la pen divorce omen pulote nalitum pinang po omen AAY beneficiary jong AAY do pulote la nalitum dakpen fill up nang po mate tik pinang po la putik pinang po la pen unmarried omen pulo tangte la tad nalitum tik pinang po la sinalitum ladak pen chongwai egon kolobang ma la bangke mo thek the pulte nilifan nang kontai egon nili nang thando nikpo la pen puthot number 4 ata important lo bank account details la bangke add nang po ka apply vek abang phu mate abang phi a bank account number si ladak ke fill up dun nang po bank account la ke Assam Gramin pupe SBI pupe pus bank pupe nalitum Aadhaar card pen kolobang bank si link do ma halo so bank account si number si nalitum video nang po kicheng si account number lang pa me pen nalitum bank account number fill up nang po lapen bank amen nalitum dak tok don ik nang po lapen bank branch name lapen IFSC code lata nalitum tok nang po nalitum confused hai IFSC code lapen bank branch amen bengamen ko son se chini ma pul nalitum passbook doji passbook along lang ego hodak si details tok ik thailo hodak pen lang pen nalitum tok don ikon lapen la so form fill up tang thailo pulo tang te nalitum bank passbook nalitum la xerox copies tami pidu nangji la si putha da karju pondo bank passbook front page attach nalitum la ke yes pusi nalitum dak tik pinang po lapen number 5 do tulang consent and self declaration la nalitum self declaration lo lapen ka fill up nangji la bangke nalitum dak Aadhaar number fill up nang po la so Aadhaar number la bangke bank account pen tami link do nangji lapen mobile number pe stame nalitum link do ikvek nang po jalala la se Aadhaar number nalitum da fill up onego Aadhaar number fill up ikdet pen aphi puthot voter ID stame my epic number is nalitum da voter ID numbers stame fill up do nang po la pen voter ID stame Aadhaar card pen link do vek nang ji jong se voter ID pen Aadhaar card link thek the pulo tangte ni likidam tang ho stame video upload pondo khala so video nalitum lang ikpen link ikon jong se thek the pulote nalitum comment along pachini ikon nili fanang contact ikon nili nalitum fan nang link pik po lapen puthot do thula da ketok pon la bangke diaita puthala number 6 long self declaration sign nalitum dakpen pinang po la nalitum la hini option long exi yes la pen no long exi nalitum la yes po box long le tik pi go la pik det pen api puthot do thulang form 3 do thulang nilina pik lang pon thu ikpo
form 3 nang litum puthola screen along thek pon long exi Orunodoi 3.0 self declaration form lo lapen ka apply vek mat abang phi amen dak tok nang po lapen hola relationship tok nang po lapen age nalitum dak tok nang po lapen nalitum arong amen lapen district block lahai dak tok nang po la so box fill up nang po lapen ration card number nalitum la sodim tok nang po la tok iglo pulo tangte chok ek po lapen kapreke nalitum fill up nanela lapen kijut si nalitum ka fill up tu nang lang dolang labangke beneficiary amen lapen submit nang zia date lapen nalitum dak sign bang pinang po sign jong si pidhek thip le tip le berta chok lapen place nalitum pinang po jo la hello form ka fill up nang si a process lo la sinalitum la so video kilang pes tami ison soni ka fill up nang si la bang kenalitum stami thek ik pota hailo lapen Orunodoi a form jong se long iglo pulte nalitum lang pa mi pen le fill up iko asap tami dak whitener lapen mistake long le jong se mistake dat pulte elong bag jong si kichok che documents pen sing barbe dokok pulte alang litum reject prodi pus tami government hin pen pachini pon iglo la sipinia video bangkel ansi nili kang ton pon ikpo lapen video nalitum share ik thakar biang long arat tami pelang iknang lapen pachinik na la vela son update nalitum kilang long verje fan so YouTube channel la bangke subscribe ikon lapen bell icon tami theklong ji hodak tami nalitum very gon tangte do me thak me kadu kavi karbitis 2.0 YouTube channel long kilang ara do an fans tami nilihin pen kardom to change your